ဘုန်းကြီးတို့ မင်းကွန်းမှာ သတင်းသုံးတော်မူသွားတဲ့ ချမ်းသာကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီး သက်တော်ထင်ရှားရှိစဉ်က မိန့်ကြားတော်မူဖူးတယ်။ လူဆိုတာကွယ်တဲ့ ကျန်းမာချင်လို့ရှိရင်တဲ့ နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း သွေးဆေးက ရှူပေးရတယ်တဲ့။ နှစ်ရက်တစ်ပတ် သုံးရက်တစ်ပတ် ဆေးဝါကြီးများ သောက်ပေးရတယ်။ ခုနှစ်ရက်တစ်ပတ်လောက် ငန်းဆေးများလည်း သောက်ပေးရတယ်တဲ့။ အဲ့ဒါလိုပဲတဲ့ 1500 ကိလေသာတည်းဟူသော အနာရောဂါ ကင်းချင်လို့ရှိရင်တဲ့ နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း သွေးဆေးနှင့်တူသော ဓမ္မစကြာကို ရွတ်ရတယ်၊ နာရတယ်။ ကြိုးထဲသွန်းထားပြီးတော့ပေါ့လေ နာလည်းနာကြပေါ့။ Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ isipattananāmake migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ sahampatināmakena mahābrahmena yācito catuddisaṃ pakāsento lokanātho adesayi. Nandidaṃ sabbadevehi sabbasampattidāyakaṃ sabbalokahitatthāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā byādhipi dukkho maraṇampi dukkhaṃ appiyehi sampayogopi dukkho piyehi vippayogopi dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo Sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Bhavanti te ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattinaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchati. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi. Atha kho āyasmā aññākoṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogāraddhammo tiṇṇavicikiccho vigatagaṭaṅgato vessāmiccapatto apparapaccayo catuddsāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadāti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo sarabrahmacariyaṃ sammādukkassa antakiriyāyāti. Tāva tassa āyasmato upasampadā ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ. Maṅgalātthāya vo rakkhatu. Dhammacakkaṃ pavattatvā āsaṃhiriyaṃhi puṇṇame nagare bārāṇasiyaṃ isipatavāye vane pāpetvātiphalaṃ nesaṃ anukkhaṃ adesayi. Yantaṃ pakkhattapañcamyaṃ visuddhadatthaṃ namāmahe, visuddhadatthaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Rūpaṃ bhikkhave anattā. Rūpañca hidaṃ bhikkhave atta abhavissa. Na hidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā. Vedanā ca hidaṃ bhikkhave atta abhavissa. Na hidaṃ vedanaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā. Saññā ca hidaṃ bhikkhave atta abhavissa. Na hidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, Evaṃ me tiññā mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave tiññā anattā, tasmā tiññā ābādhāya saṃvattati, na ca labhati tiññāya. Evaṃ me tiññā hotu, evaṃ me tiññā mā hosīti. Saṅkhārā anattā. Saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissantu. Na hime saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu. Evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labhati saṅkhāresu. Evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā. Viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe. Evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā hosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labhati viññāṇe. Evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā hosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saññā niccā vā aniccā vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saṅkhārā niccā vā aniccā vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave, yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā, hīnaṃ vā paṇītaṃ vā, yaṃ dūre santike vā, sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, yā dūre santike vā, sabbā vedanā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci paññā atītānāgatapaccuppanna ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā paññā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā sabbe saṅkhārā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṅkiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Anattalakkhaṇasuttantaṃ. Maṅgalatthāya vo rakkhatu. Anattalakkhaṇasuttantaṃ maṅgalatthāya vo rakkhatu. Himavantacchārā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāgapurakkharāro mokkhaṭṭho cettha pollame. Himavantacchārā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāgapurakkharāro mokkhaṭṭho cettha pollame. Himavantacchārā ထီးရှိဆောင်းခါနွေမှာစီးအောင် Himavanta ဒင်းသစ္စာတွေကြွချီတော်မူရာမှ gantvā ဘိညင်းစွမ်းဝေဟင်လမ်းမှပျံသန်းကြွချီတော်မူခဲ့၍ kapilaṃ vane ကပိလဝတ်တုလသားဇီမင်းနေပြည်၏အနီးမဟာဝုင်တောကြီးအတွင်း၌ susunāgapurakkharāro သာကီဝင်နွယ်နုငယ်ပျိုမြင့် အသက် 500 ရဟန္တာတို့ သာယာဝန်းရုံသာယာရှက်ဆုံးစံလှပုံတို့ ဝန်းခြုံပတ်ခြံရံအပ်သည်ဖြစ်၍ vasaṃ ဝစံတော်တရားရွှေစီ ဆော်ယွန်းမည်ဟုရွှင်ကြည်နှလုံးသီတင်းသုံးထိုင်နေတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားသည် Jeṭṭha punname ဇိဋ္ဌာနက္ခတ် စံမြတ်ကြိုက်ကျုံနယုန်လပြည့်နေ့၌ mokkhaṭṭho အရှေ့လောကဓာတ် ဦးတည်အချက်မှလဝန်းတလတ်သည်ရှိသော cakkavāḷaparicchedaṃ bhummā paṭhamajhānikaṃ dasasatthidivālake nisinne nimmite ṭhite. Cakkavāḷaparicchedaṃ စကြဝဠာတိုက်အနားရေးကိုအပိုင်းအခြားပြု၍ bhummā paṭhamajhānikaṃ မြေအပြင်မှ ဝေဟင်မိုးယံပထမဈာန်ဘုံသို့တိုင်ရောက်အောင် vālake သားမီးပြာတစ်ထောက်ဖြင့် ထိုးဆွလောက်ရုံသောအရပ်၌ Datā satthībhi အိတ္တိပတ်စိတ်တကိုယ်ဟိတ် ဖြင့် dvcikkassa နှစ်ကျိပ် သုံးကျိပ် လေးကျိပ် ငါးကျိပ် ခြောက်ကျိပ်အစုသို့ကျအောင် နီသိင်္နေဂဠုန် နဂါး နတ်များ ဗြဟ္မာ သူရတို့ ညီညာတပြေ စည်းဝေးလပ်သည် ရှိသော နိမ္မိတေ ဗုဒ္ဓေ နိမ္မိတရုပ်ပွား ဘုရားကိုယ်တော်မြတ်သည် ṭhite သတ္တဝါတို့ နတ်ဗြဟ္မာတို့ စရိုက်နှင့် အလိုက်သင့်လျော်စွာ ပြဿနာနှစ်လေး မေး၍ တည်လပ်စဉ် rāgena taṃ paribbājaṃ dotināssa vivarakaṃ mahāvyūhaṃ dummūḷhānaṃ vitakkañca surakaṃ. Tuvaṭakaṃ tuvaṭaddhānaṃ purābhītañca buddhinaṃ vuttaṃ bhikkhūnamāsekkhi samayaṃ nāma dassanaṃ. အာသံစည်းဝေး ရောက်လာ ထိုနတ် ဗြဟ္မာပေါင်းတို့တွင် rāgena ရာဂစရိုက် ပျော်ဘွား နတ်ဗြဟ္မာများတို့အား paribbājaṃ ရာဂကင်းပြ ရဟန်းမြတ် ဖြစ်ကြောင်း အကျင့်ကောင်းကို စုပေါင်းဖော်ပြရာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို dotināssa ဒေါသစရိုက် ပျော်များ နတ်ဗြဟ္မာအများတို့အားကာ vivarakaṃ ကလဟ ဝိဝါဒစသည် ရှစ်ပါး ထိုတရားတို့ ထင်ရှားဖြစ်ခြင်းအကြောင်းရင်းကို လင်းလင်းဖော်ပြသည့် ကလဟဝိဝါဒသုတ္တံကို mūḷhānaṃ မောဟစရိုက် ပျော်ဘွား နတ်ဗြဟ္မာများတို့အားကာ mahāvyūhaṃ မိစ္ဆာယူစွဲညည်းသူတို့ ဝိညူပုဂ္ဂလသူထံမှလျှင် ရှုတ်ချချီးမွမ်းရပုံလမ်းကို ခွဲခြမ်းစိတ်ဖြာဖော်ပြရာ ဖြစ်သည့် မဟာဗျူဟသုတ်ကို vitakkanāṃ တု ဝိတက်စရိုက် ပျော်များ နတ်များနှင့် ဝိတက်စရိုက် ပျော်ဘွား နတ်များနှင့် ပထမဈာန် ဘုံသား ဗြဟ္မာများတို့အားကာ surakaṃ ဒိဋ္ဌိကြီးထူ ထိုသူတို့ အယူတစ်ခု အစွဲပြု၍ သူ့အယူဟုတ် ငါ့အယူဟုတ်ဟု ပုတ်ခတ်ငြင်းခုံစွဲလမ်းပုံကို လုံးစုံကျန ညွှန်းဖော်ပြသည့် သုလဗျူဟသုတ္တံကို saddhānaṃ တု သရစရိုက် ပျော်များ ပျော်ဘွား နတ်ဗြဟ္မာများတို့အားကာ tuvaṭakaṃ ရဟန်းတဖို့ ဆိုက်ကပ် ပฏิပတ်ကို ဆက်စပ်ဖော်ပြသည့် တုဝတကအမည်ရသော သုတ္တံကို buddhinañca ပညာစရိုက် ပျော်ဘွား နတ်ဗြဟ္မာများတို့အားကာ purābhedaṃ ခန္ဓာသွေဖီ မသေမီက သုံးလီသိက္ခာ ပြည့်စုံရာဟု ကောင်းစွာဖော်ပြသည့် ပုရဗေဓအမည်ရသော သုတ္တံကို vuttaṃ စရိုက်ခြောက်ပါး အလိုက်သင့်အားဖြင့် ဟောကြားတော်မူအံ့သောငှာ bhikkhūnaṃ ထိုမျှများစွာ စည်းဝေးလာသည့် ဗြဟ္မာနှင့် နတ်ပရိသတ်ကို တတ်တတ်ထင်ထင် မသိမြင်ကြသေးသော ရဟန်းတော်တို့အား samayaṃ ဂဠုန် နဂါး နတ်များ ဗြဟ္မာ သူရအပေါင်းကို tesaṃ ထိုစည်းဝေး ရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ cittakallaṭāsananāthaṃ ဘုရားမြတ်စွာ တို့သူငှာလျက် သင်ညာထွေပြားကြားပေစွဟု အားရရွှင်လန်းခန့်ကျမ်းသော စိတ်ဖြစ်ရှိကြခြင်းအကျိုးငှာ nesaṃ ထိုစည်းဝေး ရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ nāmadassana အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် samayaṃ ဂဠုန် နဂါး နတ်များ ဗြဟ္မာ သူရအပေါင်းကို အခါသည် ဤသူဤမည် လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ ဆရာတော်ဥပုပ် ရေးတယ်ဆိုတာက စာဉာဏ်ပေဉာဏ်တွေနဲ့ ပါပြီးနေတော့ စာလိုပေလို ပြောမှလည်းပဲ ပိုကောင်းတဲ့နေရာတွေရှိတယ်။ သို့သော် သူ့အချိန်ကျတော့ ပြန်ပြီးတော့ပြောမယ်ပေါ့။ Nāmakkhaṇena yizzevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ kaḷādaṃ tissa dīpena nesaṃ piṭādhitopi vā. Nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammābhisamayokkhaṭaṃ, kaḷādaṃ tassa dīpena netaṃ piṭāditopi vā. Yassevaṃ yadi evaṃ အကယ်၍ တိ ယင်းသို့ဖြစ်သည်ရှိသော် nāmakkhaṇena ဤသူဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားပြားကာမျှဖြင့် dhammābhisamayo သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် ကျွတ်တမ်းဝံညင်းသည် kaṭaṃ hoti ဘယ်သို့ဘယ်ပုံဖြစ်နိုင်တုံးလိမ့်နည်း။ ဒါက စောဒကများက မေးတဲ့အသံ။ Netaṃ စည်းဝေးရောက်လာ ထိုနတ်ဗြဟ္မာတို့၏ kaḷādaṃ မျိုးမည်ထွေးပြဟောဖော်ကြားသဖြင့် အားရရွှင်လန်းကြံ့ခံ့သောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းသောစိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ်ဖြစ်ရှိကြသည်ကို ñatvā āsayānusaya atthadhāraṇa ဉာဏ်အမြင်ဖြင့် အကုန်အစင်သိမြင်တော်မူပြီး၍ tassa dīpena သစ္စာလေးချက်၊ သစ္စာလေးချက် 16 နက်ကို ပြည့်ပြည့်ထင်ရှားဟောဖော်ကြားခြင်းဖြင့်၎င်း။ စောဒကပြုလုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များက မေးချင်တာက နာမည်တွေလျှောက်ပြောရင် ဘယ်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် မဟာသမယသုတ်မှာ ကျွတ်တမ်းဝင်မလဲလို့ ဒီလိုမေးစရာရှိ။ မေးပုံကိုလည်းပြောလိုက်။ အခုပြောတာက ဖြေတာက နှစ်နည်းဖြေပါ။ ဘယ်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ နာမည်တွေလျှောက်ပြောတာနဲ့ ဘယ်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ ဒီနတ်တွေ မဂ်ဖိုလ်ရမလဲလို့မေးတယ်။ ဒီတော့ ဆရာတော်ဘုရားကြီးက အဋ္ဌကထာအတိုင်း ဂါထာရေးပြီးဖြေပါ။ အဲ့ဒီစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ အမည်အမျိုးစသည်ကို ပြောပြသဖြင့် အလွန်ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက်သောစိတ်ရှိနေကြတယ်။ အားရရွှင်လန်း ကြံ့ခံ့သောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းတဲ့စိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ်ဆိုတဲ့ kaḷa citta၊ mudu citta၊ ဝိနီဝရဏ citta၊ ဥဒက citta၊ ပသန္န citta ဆိုတဲ့ နီဝရဏငါးချက်ကင်းနေတဲ့စိတ်အစဉ်ကို ဘုရားကိုယ်တော်မြတ် āsayānusaya ရွှေဉာဏ်တော်နဲ့မြင်ပြီးတော့ သစ္စာလေးပါးတရားဟောတော်မူတဲ့အတွက် dhammābhisamaya လို့ခေါ်တဲ့ ကျွတ်တမ်းဝင်ကြခြင်းပါလို့ ပထမနည်းက ဒီလိုဖြေပါ။ ဒုတိယနည်း၊ ဒါကိုပထမနည်းက netaṃ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ kaḷādaṃ မျိုးမည်ထွေးပြဟောဖော်ကြားခြင်းဖြင့် ဟောဖော်ကြားသဖြင့် အားရရွှင်လန်းကြံ့ခံ့သောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းသောစိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ်ဖြစ်ရှိကြသည်ကို ñatvā āsayānusaya atthadhāraṇa ဉာဏ်မြင်ဖြင့် ကုန်စင်အောင်သိမြင်တော်မူလတ်၍ tassa dīpena သစ္စာလေးချက် 16 နက်ကို ပြည့်ပြည့်ထင်ရှားဟောဖော်ကြားခြင်းဖြင့်၎င်း။ နောက်တစ်နည်းက vā တစ်နည်းက netaṃ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ piṭāditopi ပီတိတရား၊ ပဿဒ္ဓိတရား၊ သုခတရား၊ သမာဓိတရား၊ ယထာဘူတ ဉာဏ်အမြင်၊ ဝိရာဂဉာဏ်အမြင်၊ ဝိမုက္ခဉာဏ်မြင်၊ ဝိမုတ္တခေါ်တဲ့ ဖိုလ်ဉာဏ်မြင်၊ ဝိမုတ္တိဉာဏ ဒဿနခေါ်တဲ့ ပစ္စောက္ခဏဉာဏ်အမြင်တိုင်အောင် ဤအစဉ်သော ဗောဓိပက္ခိယတရားတို့ ထင်ရှားဖြစ်ခြင်းဖြင့် dhammābhisamayo သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် ကျွတ်တမ်းဝင်နိုင်ခြင်းသည် hoti ဤသို့ဤပုံဖြစ်နိုင်တုံး၏လို့။ မွန်းနေရာကနေပြီး အမေးရောအဖြေရော ဆရာတော်ဘုရားကြီးက ရေးထည့်သွားပါ။ အခုနည်းကဘာပြော၊ သူတို့ရဲ့ မျက်နှာငယ်တွေရဲ့နာမည်တွေကို ထုတ်ဖော်ပြောတဲ့အတွက် အင်မတန်အားရဝမ်းသာဖြစ်ကြတယ်၊ ပီတိဖြစ်ကြတယ်။ ပီတိဖြစ်တော့ဘာဖြစ်၊ ပီတိဖြစ်ရင် ကိုယ်နဲ့စိတ်ငြိမ်းချမ်းခြင်း ပဿဒ္ဓိ၊ ပဿဒ္ဓိဖြစ်ကြရော၊ ပဿဒ္ဓိဖြစ်ရင် ကိုယ်စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းဆိုတဲ့ သုခဖြစ်တယ်။ ထိုနတ်ဗြဟ္မာတွေရဲ့သဏ္ဌာန်၊ အဲဒီလိုသုခဖြစ်ခြင်းကြောင့် စိတ်တည်ကြည်မှုခေါ်တဲ့သမာဓိဖြစ်တယ်။ အဲဒီသမာဓိဖြစ်ခြင်းကြောင့် ရုပ်နာမ်ဓမ္မသင်္ခါရတို့ရဲ့ အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တသဘောကို ပေါ်ပေါ်မြင်တဲ့ ယထာဘူတဉာဏ်ဖြစ်တယ်။ ယထာဘူတဉာဏ်ကြောင့် ရုပ်နာမ်၌ ငြိကွယ်တဲ့ နိဗ္ဗိဒာခေါ်သော အထက်ဝိပဿနာဉာဏ်တွေ ဖြစ်တယ်။ နိဗ္ဗိဒာခေါ်တဲ့ အထက်ဝိပဿနာဉာဏ်တွေကြောင့် ဝိရာဂခေါ်သော မဂ်ဉာဏ်ဖြစ်တယ်။ မဂ်ဉာဏ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် မဂ်ရဲ့အခြားမဲ့မှာ ဝိမုတ္တခေါ်သော ဖိုလ်ဉာဏ်ဖြစ်တယ်။ ဝိမုတ္တခေါ်သော ဖိုလ်ဉာဏ်ဖြစ်ခြင်းကြောင့် ဝိမုတ္တိညာဏဒဿနခေါ်တဲ့ ပစ္စုပ္ပက္ခဏာဉာဏ်တွေ ဖြစ်တယ်တဲ့။ ဤယခုပြောတဲ့ ပီတိ၊ ပဿဒ္ဓိ၊ သမာဓိ၊ သုခ၊ ယထာဘူတဉာဏ်၊ ဝိရာဂဉာဏ်၊ ဝိမုတ္တဉာဏ်၊ ဝိမုတ္တိညာဏဒဿနဉာဏ်ဆိုတဲ့ ဒီဉာဏ်စဉ်တွေ အစဉ်အတိုင်းဖြစ်ခြင်းကြောင့် ဓမ္မာဘိသမယကြီး ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကို နေသံ ထိုဇီဝိရောက်လ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ ပီတာတိ တောပိ ပီတိကအစ ဝိမုတ္တိညာဏဒဿနတိုင်အောင်သော ဗောဓိပက္ခိယတရား အစဉ်ကောင်းစွာ လင်းလင်းထင်ထင် မြင်ခြင်းကြောင့်လည်း ဓမ္မာဘိသမယော သစ္စာလေးပါးတရား သိမြင်ကျွတ်တမ်းဝန်းခြင်းသည် ဟောတိ ဤနည်းဤပုံ ဖြစ်နိုင်တုံ၏။ တံ သမာဘိနဝ ဌာနေတု မင်္ဂလံ ဝဒတံ ဣဒံ ဝတ္တဗ္ဗံ ဝိစရံ သောတုံ ဒေဝာ တံ တံ ပဏာမဗော။ တသမာ ထိုသို့ မဟာသမယသုတ်တော်ကို ကောရော ကြည်ဖြူ နာယူကျက်မှတ် ဗြဟ္မာနတ်တို့ မပြတ်နှစ်သက်ဝမ်းမြောက်ခြင်းဟူသောအကြောင်းကြောင့် အဘိနဝ ဌာနေတု ဂေဟပဝေသန စသည် စုစုအသင့်မှုကို ပြုလုပ်ရာရာ အရာဌာနတိုင်းတို့၌ မင်္ဂလာမကောင်းပယ်ရှား စီးပွားဖြစ်ကြောင်း ကောင်းမှုမင်္ဂလာကို ဝဒတာ ဝဒံ တေန ပြီးပြင်းတွတ်တွတ်ရွတ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သည် ဣဒံ သုတ္တံ နတ်ဗြဟ္မာတို့ ချစ်နှစ်သက်အပ်သည့် မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကို ဝတ္တဗ္ဗံ ပြီးပြင်းတွတ်တွတ်ရွတ်ဆိုသင့်ပေ၏။ ဣဒံ သုတ္တံ ဗြဟ္မာနတ်တို့ လေးမြတ်ကိုယ်ရော ဤမဟာသမယသုတ်တော်ကို သောတုံ သရကြည်ဖြူနာယူခြင်းငှာ ဒေဝာ အထက်ရပ်ရွာ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တံ တံ ဌာနံ ထိုထိုဒိသာ ရှင်မျက်နှာရပ်သို့ ဝိစရံ ဝိစရန္တာ ကျင်လီလှိပတ် မပြတ်သွားလာလျက်ရှိကြကုန်၏။ ဗော သီတင်းသုံးမော သင်္ဃာတော်ပေါင်း အိုအရှင်ကောင်းတို့ တံ တသမာ ထိုကြောင့် တံ တာဒိသံ ထိုသို့ရှုအပ်မြတ်သော ကျေးဇူးဂုဏ်အထူးနှင့် ချီးကျူးလောက်လုံး ပြည့်စုံပေထသော တံ မဟာသမယသုတ္တံ ထိုမဟာသမယ နာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သည့် သုတ်တော်ကို ပဏာမ ပြီးပြင်းပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဆဲကြပါကုန်စို့။